واحد يزير هاتي ما تسال Voilà, après qu'on s'aille, merci beaucoup pour les vacances, d'équipe du Sankada, les Sistemort, les bénévoles, les Sistemort. C'est vraiment un sentiment de ouf. On est vraiment fiers et on est ravis. On est contente parce que c'est pas facile d'avoir une responsabilité pareille. C'est pas facile d'avoir une responsabilité pareille. Les sentiments, les Donc, émotions. on est contente. نفرح بك كيف ونشتاقي وان شاء الله هذا ناديه وين نفرح وين la destination qu'on souhaite pour laquelle cette action a été faite à les enfants et les familles sinistrées de la Kabylie. Donc il y a encore un autre travail bénévole qui va se faire en Algérie. Bravo à tout le monde. يعطيكم الصحة عمي سيستمر أمارة وتمر. يكوني فالك يا ربي un câlin à tous. Ah oui, un bloqué. Il faut vraiment bloquer en haut. Deuxième, est-ce que vous voulez des boîtes vides par exemple, je vais commander en Chine pour bloquer en haut. Ah oui, oui, ça prend ça, ça prend ça. C'est un escabeau. On va faire un suivi. Également, vous allez avoir des photos, des vidéos, les noms des associations également qui vont toucher les boîtes et les familles pour lesquelles elles vont être distribuées. Et autre chose, il y a le collecte aussi d'argent, de presque 15 000 $. Mais sur des négidaren, on va étudier la situation. Il y a un plan d'action aussi qui est mis en place. Les 11 familles qui travaillent sur le projet. Jusqu'au bout. Je vous aime tous et toutes. Bravo. نعطاسها في القديشه كي كنت خدمه في البواط انا كنت نروح عند سكونتنير داين السفراحل ثاني ميرتك هو قال عندي في كنافوس امل دو بغي امل دو لوان ثاني ميرتي ثربعتك انت لاوين خاطر انت كخدم الشغل لكيا هذا سنتين ثاني ميرتي نسنت طب قرانت ثاني ميرتي ركزنا كي غادي في كنافوس ثاني ميرتي فدرتنا تمشي Donc, on a fait un très beau travail, mais je voudrais dire un remerciement spécial aux 11 femmes qui se sont données corps et âme depuis le 9 août. Donc, je vais commencer par Malika Hussein, merci beaucoup. Melaïd Yahyaoui, un grand merci. Tizere Ramadan, un grand merci. Je vais les nommer une par une, malheureusement, elles n'ont pas pu être présentes. La Fatiha Salah, Hassina Naïbout Khan, Kahina Ben Saadi, Kahina Jayid, Kahina Coach, Arbiha, Sophie Kala et moi-même. Donc, oui, moi-même. Et puis, juste un grand merci. Inch'Allah, Farhan, Inch'Allah, Inch'Allah, la Kabylie, elle va renaître de ses cendres. Inch'Allah, bravo! Surtout pour remercier tous les bénévoles et les donateurs et les donatrices et tous les points de ramassage qui nous ont aidés pour ramasser les cartons ici. Que ce soit ma mode à bas prix avec Farah, que ce soit le magasin Soukhamilias, que ce soit les femmes, les systèmes qui ont ouvert aussi leur domicile, leur sous-sol pour ramasser ça, toutes les personnes et les filles qui ont aussi se sont déplacées avec leur propre voiture. On remercie aussi le marché Mon Village, on remercie le marché Djurdjura, on remercie le coiffeur Djurdjura aussi sur Jean Talent. On remercie les femmes, soit des Terrebonne, des domiciles à Terrebonne, des Montréal, des Repentigny, des Saint-Laurent, de la Rive-Sud, toutes les personnes qui ont ouvert aussi leur domicile pour ça. Pour réussir cette belle mission, cette belle opération qu'on a nommée la main tendue pour les sinistrés et les familles de la Kabylie, préparée et faite par les Sistemort. Attention tes pieds.
أمكن دفعت في لونة جينا كاين فرح راه ما يتساول فينالمون الساول ضيد وفيغد ثلاوين يزاد المليح ثلاوين ومثل ثمورت القبائل نقول ثنا سقار سليمان عزام خاصون لا راه ثمورت خاصون وزدي غاره ثمورت ومعنا ثمورتي تزدغ ثلاوين سي كو يبورت لا كابيلي دغولا ونست ستينيغ ثنمرث ثمقرات احد دحون في الست سينيغ مالكا بلغ داير سي لا بريمير فوا دي المزرعه كاكيدس المزرعه فاي يميو سنه كاكيدس مزار دو لوان هذا السينما خاصه كنخدم او لما نخدم ديال الصاع نخدم ديال الفرح نخدم وقيله ونصار شحال هكا ما كنصدق ما كان مشارع في بوادينا كيا هذا سينو ولا ما ترى خا مدينه هناك ما تيزدغ الفرح alors ça fait plaisir Thizérien porte son nom, Thizérien doit ne carna kinir. C'est toujours un plaisir d'être avec. Exactement. Mais ça m'a fait plaisir المهدي والله يوفان كيني دي سواينا في كذا حملا كي قد في فوس خاطر زريغا نخدم انا كي فوسا قد نفكان كونيا ودنفكاره بارابور وين خدمت اين خدمت سقميت بدا لا كوليكتور ميد الساقين نكوني فينالمون مريان دوني ماذا سينا حدو في لاكوت ديك ستيلا وين ديك ستيركازن خدمت رفدت عبات سامستغلا بانتور هذه الملكه تساعدت على البيرو تساعدت على البيرو تساعدت عند خمس البيستون في كياس امكن المهدي بوياز تساعدت شويه كان البيستون كيس داكورسي ثاني ستيلو بالكارب تكونشي كنا نركبوا شنو نبدا المال وي نفاد فريمون لومبيونس اشوف كان المال اللي راسي عيوت معلم التاوانيه اسمي كيدريكش لا معلم سيت اون كاتاستروف هاي داير كارطون دي زاني تكون فاهم دير خير ما تجيش الفرح ايوا تسمور اللي قال بقيت فهمت دي دونيت الكويت كويرا والكويت اكي قال بزاف ان شاء الله المهدي يوم دا كنا جمال يو كذا قد الشن سيكيا غنوليو يديف كان شوالا يديف كان فوس سمباد ناقص القرب هو داير فرحنا باش تنمرثمون هزو الفلام بغاك مي تسقسيغ الساقي ثملا في الدار كلي ذاكيا في الدوكل مثافي ونفوس اما يضوض نفوس نقارن يوكن اساونا من تمورت القبائل اشو تحصل الساقي Vrai, on dit un chuidran, dites-moi le Qbaïl, c'est vraiment alarmant et c'est inhumain. Malheureusement, la Kabylie, elle a payé un très très grand prix. Il y a plus de 200 personnes qui sont décédées par rapport à l'effeuillé. كل يوم يروح حسب فاسي ونروح سيماسي ونروح ناس وراويسي ونروح كل يوم ده شو يروح malheureusement et puis نكون يا ساقي قلق نروح دريكي autant que groupe نخدم نقفش يوكني on va rendre le sourire au moins même si on sait que ça va jamais remplacer mais c'est juste pour apporter un peu de réconfort pour leur dire qu'ils ne sont pas seuls à clair que même s'il y a une part d'abandon quelque part peu importe ce qui arrive petit à petit l'oiseau fait son nid. Je voudrais souligner c'est très très difficile mais ensemble on va passer à travers tout ça ensemble j'aurais aimé annuler plus de personnes pour contribuer et tout. Malheureusement ce n'est pas le cas. Chacun ses propres engagements, ses propres
fraîchement. Mais j'ai l'espoir que même si SSK on sera ici avec eux, on est toujours debout. أما كي يقارن أنفس الكفوس كان ساعكم أتفسوس. المرتكه هنا كميني كارز ذاتيسك السارم ديالي القديشه كان نظن تسكيض تسيلا دي تربع ثاقي عاد في كذا كاكي عاد في كذا فوس بيان سور كو وي سو سرا سون زيزيتي في الداروك دي سنوك وثمثني ودي سنوك في القبايل اسام اسكا المرث اين النظام اشاثي نظ ثغرين اثلاوين ديال كازن لا جوناسر كل كابيلي المزيان تمرت القبايلي قلنا داك ديال الغربه شو تيغري شو بولا سنتيني ذاكاكي في القبايليت اسنينير افوس ديك فوس فات الى اندوكل l'union fait la force الى كنملس القبايل اندوكل tout simplement يوكنير اديفال صوتنا فيون on a une seule mission la missionnaire c'est que ادوغال القمار وقبايليين عندما يلا que ce soit au Canada غندي لا فيتمور مدن et puis وتكيلو سلام في personne il faut juste toujours être fier de ce que vous êtes, avoir la tête haute et rester debout quoi qu'il arrive. Et n'hésitez surtout pas à demander de l'aide autour de vous, mais demandez de l'aide aux bonnes personnes. شمرت إدر عنون مقلوث أرزات أين عدن إعدام أنا السلام وين الهان في ديتو إن شاء الله. كاين يسقسي النظام يقنن على تمثالتاكي تويزي على تمثالتاكي بواون إثمورة القبايل. ثمورة القبايل ماشي كان الكوتي ماتيريالي تحواج وسي هات ليكسبيريونس ينم ليكسبيريونس كل تمدوكا لا كوي غلانداكيا نعطي ستماثيني غلانداكيا سي بلو بو الور شو ثوالا اتفكر كاكي مسنون يوقاد يغران يوقاد الصغارون إوا كانت فيك أنت مسنياكي إوا ثماثنا تيستماثلنا إلا ندير مورد القبائل. Le plus important dans l'humanité en ce moment, c'est l'éducation. Plus tu éduques un peuple, plus tu le prépares à un meilleur avenir. Et puis malheureusement, l'enseignement dans l'éducation s'est vraiment dégradé. Et puis il faut demander de l'aide. Oui, c'est vrai qu'il faut demander de l'aide, mais il faut demander de l'aide aux vraies personnes, aux bonnes personnes. Par exemple, sur un projet, mais malheureusement, c'est ce qui se passe actuellement. Donc on va chercher l'information à la mauvaise place et puis on prend les mauvaises décisions avec des mauvaises actions. Donc moi, ce que j'ai à dire, c'est juste croyez en vous, amenez si malnoun, روحوا ثقلبوا في مسمير عند فلان أو ستيت. Et puis essayez كليون أدي سموار الراويس أما كني فغانا فيليان أثيواليان أليفنو ثمورتيس نغاليفن جديونا كهاديو mais avec de nouvelles bases, avec de nouvelles choses qui vont faire en sorte qu'elles vont aller avec le monde actuel dans lequel on vit. L'histoire, mais on va utiliser cette histoire-là, on va utiliser notre passif, notre histoire, notre identité pour avancer et non pas pour reculer. المرتكه هنا ثغرين مسبوض ذيني قرزن بالهضور يشبحن المرتة مقرات. que ce soit de près ou de loin. Merci à tous les donateurs, les donatrices. Mais il ne faut pas oublier aussi le magasin Djurdjura. دينا نخدمو سي ان ديبو منتج مع هاد الحوايج غادينا magasin 3 ديكا magasin ديكا دونك تنميرت كوي يدعاونا دو بري او دو لوان نسلام الله ونك مكشدين غير ديالتني حوايجن ان شاء الله ا دوطخ اكسيون ان شاء الله. Donc, je tiens à remercier ce collectif de femmes qui a eu l'idée génieuse plutôt l'idée ingénieuse de faire cette collecte. Et on a ce n'est pas une chose simple, ce n'est pas une chose facile. Mais on a خدمت شغلنا كي مقرن كذا سنتين عثان ميرث مقرن صغوري زرع شغلي معرن ومكرت
Mais alhamdoulilah, j'ai eu de ça abouti. Ça a ramené des fruits. أتصل الدوناتور اللي كان إنسان الحمد لله الكونتينر غادي يتشارك مثولا مازال الخير بزاف داغا سنتينا ثاني ميرت نسنتا تصاطاس كي كنا تذاكي راه ما تيقادر ولا غارا ما تيقادر الصغار وصغير غارا ما تيقادر ديجا كيف كانت الدافوس ثاني ميرت نسنتي ما يعرف دي كارطونين السولي دي كارطونين تنتوري دي كارطونين ناخذ من الشغل كركز ناخذ من التسكير هذا ستينير احدو فلاسنت ثاني ميرث اطاس ان شاء الله هذا الشغل عاد تروحوا نادي تسوغالن ماشي حاجه ديك انت كي كان خاطر الله كابيلي حوايج اطاس دي الوقت كي غادي يتلا ان شاء الله الزول في اللاكونت الزول في الاول مثل ماشي كان الفرح نحوس الطاسين دي لقديش يجاز نز طاس في غرير ماسن دي تموت كامل لو يتسزن في اللسن لو يتخمم في اللسن خاصني بوضاره هو يتجمع داز يسعى غزال ام قرار لقديش يتخدم ماشي عندي الساقيكه ماشي كان بوساقينين في كارطونه ناخذ اش يخدمني تموت محسوب لقديش يتخدم دونك لا قالت لي غوش مسيم تلقديش السفتي دا الحديد دا تا واش تستمتع به في الجمام يعني اش تاكيني يصفر حيلي السلام بين ديالوين في يفسر ليله النيرود انا خاطر ثلاثه نجرم تدري ترزم تسالو تسلمت له كلها كتسول تسول وما تسول ماني دار الجمع من نقطه دونك زعما الحال تمرت القبائل اما هذا تستوفقوا غير بوياكينيا تورا يسهل خاطر تنجر تبريد خاطر الدنيا مزوارو دا السريع مزوارو نبغى دونك هو نايب بناد السلام هذه اللي فيها فهمتي ترمي في الوقت كاين ولاش شي خدمه مع شي خدمه عندي بسم الله allez-y سمحيلي oui regarde bien non c'est juste la couleur non tu écris 50 paires parce qu'on a 3 couleurs dans la cabine et voilà c'est bon et là je دخل اوكي كان يروح كان يروح qu'est-ce que vous allez aider là qui va aider شويه نعاون نتدسوا نعاون نتصوروا لي بوايت voilà صحيح je vais mettre en liste super les filles, sur le côté. Comme ça, on va les voir. Je vais faire les aliments. Ça fait 3. Allez, les filles, allez. Viens là. Ça fait 3. Ça va, vous savez. 4. Le plus grand, 4. 5. C'est 3. Non, les plus petites. اصلا مانو ننوي كوسيا ننوي كيا ننوي هذاك كوسيا جمال اوكي جمال ثوار هاتي سليتنا ساكون طابل ثا يرخذ مفسوس الكريم ساكن كما قلت ملكه الخذ ما تفسس كان هذا سعدي ثا بتساغا ولي يتمعلم ثا ناك من استخره هذا فضي ماني مدي برا اتونسيون ملكه ثوار راك مستخر
استحرت سعيد. Ah oui. J'ai aucune idée. ثانتي انا ثقي ما كاين في كاس كارطون. موقل سان موقل يزمرت الخلاثة. ايه ولا سوس الكرا خير. ايه فهمتوا. ارجوك فا تليفوني. فهمتوا ثماث. Amgues Karna Malika, ce que la femme veut. Dieu de Dieu. Ah oui. واكتب لها واحد خاز واحد 11 دينا 11 12 13 14 ça fait 14 étages jusqu'ici وربما يعرق الحساب تساعدي. عم يعرق الحساب تخلصها. هذه نقصو كارطونة تخلصها. تبدا نقبل 15 وانت ما سيرش تستوي ماشي عيب لا حاجه عاودي هنا الا غير واحد يعاون داك اللي عاملين بالنسبه لها.